Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov tsis yog phooj ywg los kuj saib ho cov yog phooj ywg los kuj saib, cov mloog thiab cov tsis mloog. Koj xov xwm no kuv kuj tshaj tawm los rau peb ib tsoom mloog sawv daws, cov tsis mloog kuj txhob mloog na, kuv kuj tsis tseem ceeb li thiab, ho cov mloog los kuj mloog no kuj tseem ceeb. Kuv yuav los tshaj tawm txog ib txoj xov xwm rau peb tsoom phooj ywg sawv daws mloog ua ke. Xws li txoj xov xwm no kuj hais txog ntawm peb cov me nyuam uas nyiam kov Facebook heev li na yom, uas lub sij hawm noj mov xwb los yeej tsis noj mov li lawm, yeej tuav rawv xov tooj xwb, ntsaws mov tej thaum twb tsis ncaj qhov ncauj na, tej thaum ces ntsaws mov ncaj qhov ntswg xwb ces peb tsum tau ceev tiag tiag peb tej me tub me nyuam xab maim no. Tsis hais tej neeg xwb los tsis hais peb tej miv xab maim no yeej kov li lawm thiab na yom, xyov tsis pom qab yuav hais li cas lawm thiaj thov tshaj tawm txoj xov xwm no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke, cov mloog los kuj mloog, cov tsis mloog los kuj tsis mloog na. Vim hais tias tam sim no tab tom tso ib txoj kab mob uas pha tuaj hauv Facebook na yom, uas nws yog ib tug kab mob uas txaus ntshai tshaj plaws li, xws li yog cov lub npe lub kab mob no hais tias SIV na yom, SIV no na, lub kab mob no lub npe nej tsum nco tseeb tseeb os, hais ib lwm ntxiv kuv rov qab hais ib lwm ntxiv na, lub npe tias SIV na. Tau kuv saib tso ib lwm ntxiv no. Ua tsis yog na, nws yog SIB na yom, tus phaj nyaj ntawm no yog SIB na, mas nws yog tus phaj nyaj uas txaus ntshai tshaj plaws, yog txhais lus Hmoob lawv hais tias mob qas cees no na, mob qas. Mas peb yuav tsum tau ceev peb tej me tub me nyuam tiag tiag no kom txhob kov Facebook lawm, vim tias peb tej miv tam sim no los twb muaj ob peb tug mob mob cov phaj nyaj uas SIB no lawm thiab na, mas peb yuav tsum tau ceev tiag tiag na. Vim cas kuv hais li, vim cas tias kuv tus kheej xwb los twb mob lawm na yom, kuv kov kuv twb mob qas cees kiag na, xyov kuv yuav tuag hnub twg kuj tsis paub, es kuv thiaj li qhia kiag uas qhov xov xwm no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws paub kom nej tsis txhob kov kov Facebook lawm, yuav rau nej muaj mob muaj mob loj ej muaj qas cees ntau tsav ntau yam na yom. Zoo peb Hmoob xab maim thaum ub nyob uas Looj Ceeb Xeem Thoo lawm na, uas xyoo 75 ntawd lawm, xab maim no ces muaj kab mob ntau tsav ntau yam na tuaj hauv phaj hauv Facebook, koj tham ib tug hluas nkauj pom ntsej muag xwb los yeej koj xam maj muab ej tau li na, vim tias tam sim no lawv pha tha nees li lawm. Yog li ntawd no koj thaum koj tham hluas nkauj xwb los koj tsum looj hnab rawv na, koj tsum looj hnab rawv uas poob kas rawv mas koj thiaj li tsis muaj mob na. Kuv thov ceeb toom li no peb tsoom phooj ywg, ces kuv hais xaus li no xwb, nej mam li noj qab nyob zoo, noj tsis qab tsis zoo los nyob ntawm nej. Kuv vim tias kuv mob kuv twb yuav tuag thiab.